Radyo DCGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Diyos maray na pagkaudto mga tugang ininapuan kataripunan kan mga darakulang bareta ngunya na pagkaudto digdi sa bareta alas 12. Aldaw kita ngunya ni Nuebes sa petsa 15 kan Hunyo 2023. Kami puan sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Asin ako man po si Angel Mostaza. Sa pamayo kan mga darakulang bareta sa lado lokal, mga lakdang na pigigibo sa probinsya kan Albay dahil sa pag-alboroto kan Bulkan Mayon satisfactory para kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Alert level status kan Bulkan Mayon dahil pa man iitaas sa alert level 4. Rason kay ni ipinaliwanag ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. 40.3 milyon na kantidad nin tabang itanao ni PBBM sa mga lokal na gobyerno sa Albay na may nag-ebakwar sigon kay Albay Governor Edsel Greco Lagman. Sobra sa 5,000 na pamilya o sobra sa 19,000 na individual para mientras na nag-ebakwar dahil sa padagos na abnormalidad kan Bulkan Mayon. Sa lado nasyonal, Armed Forces of the Philippines mas papakusugon pa ang presensya sa West Philippine Sea. Planong pagsikad sa pwesto kan mga tauhan kan Ninoy Aquino International Airport suportado ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kahagadan na makapagpiyansa ni self-confessed drug lord Roland Kerwin Espinosa asin iba pa o asin apat pang akusado pinaburan kan korte. Pagkumpleto sa evacuation plan kan mga Pinoy migrant workers sa Taiwan, dapat inuton kumpara sa relokasyon sa Pilipinas kan mga Afghan refugees sigun kay Senator Amy Marcos. Sa ibang nasyon, duwa katawo gadan matapos ang pambabaril kan sarong kadete sa Military Training Center sa Central Japan. Sa lado kan Karawato Sports, North Korea mapartisipar sa Asian Games sa China. Sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, Ang baretang ini hatod sa Indokan. DGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. satisfactory para kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pigigibong lakdang nga sinisfersos kan mga ahensya di gobyerno probensyal kan Albay katuwang ang mga lokal na gobyerno para mamanihar ang mga naapektaran kan Bulkan Mayon. Sa mensahe kan Presidente sa pagbisita kaini sa probinsya kasuhapon, sa iyang sinabi na apresyado niya ang mga estratehiya para maitao ang pangangaipo kan mga residente sa nag-ebakwar hali sa mga lugar na nasa laog kang danger zone. Sinabi ni Presidente na maski mantinidong nasa alert level 3 ang Mayon, day dapat maging kampante ang gabos asin dapat man giraray na maghanda dahil anta posibleng magdurar pa ni 90 aldaw ang abnormalidad kan bulkan. Siniguro ni PBBM na sufisyente ang mga asistensya na itatao kan manilain na ahensya di gobyerno asin nakahanda naman ang gobyerno nasyonal para mataparan pa ang iba pang pangangaipo. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Diatabs. Basta diarrhea, sulit sa bilis ang Diatabs. 7 pesos and 50 centavos SRP lang. Dai pa man itaas sa alert level 4 ang Bulkan Mayon. Sigun ni kay Department of Science and Technology o DOST Secretary Renato Solidum Jr. kung sa iyang ipinaliwanag na nagkakaigwanin effusive eruption o maluyang pagputok ang bulkan, alagad wala pa man na naihiling asin nairerehistro na explosive eruption asin sunod-sunod na paglinog kung kaya mantinidog nasa alert level 3 ini. Sinabi ni Solidum na sa presenteng sitwasyon kan alert level status
datos kan bulkan. Laumanan padagos na pagbulos kan lava o pasiring sa miisi asin bunga galis. Sa ngunyan, mahigot ang monitoring kan DOST asin FIVOC sa sitwasyon kan bulkan para makapagtauman nin abiso asin impormasyon sa publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Nasa 40.3 milyon pesos ang kabilugan na kantidad na itinao ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga lokal na gobyerno sa probinsya kan Albay na may mga residente na nag-evacuar dahil sa abnormalidad kan Bulkan Mayon. Iniyan pinagkonfirmar ni Albay Governor Attorney Edsel Greco Lagman kung saan sa pagbisita kan Presidente kasuhapon sa Albay, sinabi kaining dai na dapat paghalaton na maubos ang Quick Response Fund kan kada apektadong LGU bago magtaonin asistensya ang gobyerno nasyonal. Kasubanggi kan personal na iginawgaw kan presidente ang tsaka nagakantidad nin 4.3 milyon pesos sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo, 10.4 milyon pesos sa Malilipot, 658,000 pesos sa Ligao City, 10.7 milyon pesos sa Kamalig, 9.3 milyon pesos sa Ginubatan, asin 5 milyon pesos naman sa Tabaco City. Kaibanan sa mga tugon kan presidente kay Lagman asin iba pang mga LGU asin mga ahensya na siguruhon na nakahanda ang asistensya na itatao sa mga apektadong albayano dahil ta posibleng magdurar pa ni 90 aldaw ang pag-alboroto kan bulkan. Madugang man in 32,000 na mga family food packs ang Department of Social Welfare and Development sa nainot ng 102,000 na mga family food packs. Mantang maghahanda man ni na livelihood program as in educational program para sa mga estudyantes. Prioridad ngunyan kan gobyerno probensyal kan Albay na masiguro na may sufficienteng tubig sa mga gabos na mga evacuation centers, may malinig na sanitasyon asin nasa marhay na estado ang salud kan mga evacuees. Siniguro man ni Gobernador Lagman ang maigot nindang pigmo-monitor o na maigot nindang pigmo-monitor ang sitwasyon kan mga nag-evacuar para maitauman ang sa indang mga pangangaipo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Uminabot na sa 5,266 na pamilya o kapareho ni 19,079 na individual ang presenteng nasa manlain-lain na evacuation center sa probinsya dahil sa padagos na abnormalidad kan Bulkan Mayon. Sigun ni sa datos kan Albay Public Safety Emergency Office o APSEMO kung saan ang munisipyo kan Santo Domingo Albay ang may pinakahalangkaw na numero kan mga evacuees na nasa 1,285 na pamilya o katumbas din 4,858 na individual. Sinundan ini kan Malilipot na may 900 na pamilya ang nag-evacuar o 3,258 na persona. Ang Kamalig nakapag-evacuar man nin 891 na pamilya o 3,176 na individual. 876 na pamilya o 2,967 na persona sa Ginubatan, 809 na pamilya o 2,985 na individual sa Daraga, 448 na pamilya na kompwesto ni 1,617 na persona sa Tabaco City, asin 57 na pamilya man o 218 na individual sa Ligao City. Sa ngunyan, kantidad nin 29 milyon pesos naman na asistensya hali sa manlain-lain na ahensya de gobyerno ang nag-abot sa probinsya kaibahan sa mga inian mga food items asin non-food items arog kan mga hygiene kits, sleeping kits asin family kits. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Imbitado ang gabos para sa gigibo na sarong espesyal na aktibidad sa Santo Cristo Mission Church sa Barangay Dapdap, Legazpi City sa aga, Hunyo 16, 2023, alas 5:30 nin hapon. Katakod kan kafiestahan kan Sacred Heart of Jesus asin an espesyal na intensyon para sa pagkalma kan Bulkan Mayon asin seguridad kan mga albayano. Sigon kay Santo Cristo Mission Church,
Parish Priest Reverend Father Jonathan Calleja pupunan ng special na aktibidad sa paagikan regular na misa, pagkakaigwanan prosesyon, pasisiring sa Sawangan Park asin nakatalaan man na magkaigwanin Santo Rosario duman sa parke. Ipinaliwanag ni Father Calleja na ang aktibidad may kamauwata na maipangadji ang presenteng sitwasyon kan bulkan asin man para sa kaligtasan kan kada saro. Sinabi pa ni Reverend Father Calleja na kun an gobyerno ang nag-aasikaso nin mga pangangaipuhan kan mga nag-ebakwar asin kan bilog na probinsya, ang simbahan man ang nakaatang sa magpangadji o na magpangadji para sa presenteng pangyayari. Naglangkaw ang numero kan mga turista na nag-abot sa probinsya kan Albay matapos ang pag-alboroto kan bulkan mayon. Inan pinagkumpirmar ni Provincial Tourism, Culture and Arts Office Head Dorothy Collier kung saan uminabot na sa 500 ang daily tourist arrival ngunyan kumpara sa 150 sagkod 200 na nag-aabot na turista sa regular na aldaw. Sinabi ni Collier na dakulang tabang ini sa mga tourist spots asin hotel accommodation sa probinsya dahilan ta makakadugang ini sa indang income na makakapag-contribute man sa ekonomiya kan Albay. Sigun kay Collier dahil man sa distansya kan presenteng Bicol International Airport, wala man nin naging kanselasyon sa biyahe kan mga eroplano kun kaya padagos ang pag-abot kan mga turista. Nangapudan si Police Regional Office 5 Regional Director Police Brigadier General Westre Mundo Obinque sa mga evacuees na magtinir na muna sa indang evacuation center asin dain na muna magbalik sa indang mga residensya na nasa loob kang 6 km permanent danger zone. Sigun kay Obinque bilang lead agency sa implementasyon kan security asin evacuation operation, nakikihuron siya sa mga nag-evacuar na daing maging matagasan payo asin dain nanggad magpirit na magbalik sa residensya dahil sa mantinido ang patakot kan bulkan mayon. Nangapunan man si Obinque sa mga turista na gustong mahiling ang gayon kan bulkan na magsunod asin magpwesto sana sa mga lugar na pinagtalaan kan kada lokal na gobyerno para masiguro man ang kaligtasan kan gabos. Sobra sa 15,000 mga kapulisan na nakataltag ngunyan sa probinsya para magbantay sa laog kan 6 km Permanent Danger Zone o PDZ na o sa palibot kan bulkan. Sigun sa Albay Provincial Police Office, ang Albay Kasurug Cops ang nagtatabang ngunyan sa pag-evakwar kan mga residentes na nasa danger zone mantangan iba naman ang nagbabantay sa palibot para dain naman muna makabalik o mag-uli ang mga evacuees sa indang mga residensyas dahil sa mantinidong peligroso ang bulkan. Sa ngunya naghanda pasinda para sa augmentation force hali sa iba pang parte kan Pilipinas. Alagad sa ngunya nakaalerto ang sa indang kapulisan asin nakahanda na magtabang sa anuman na pangyayari sa palibot. Yan ang detalyes kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Masunod ang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports asin iba pa, makalis ang nagkaperang pagiromdom. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Sabi Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay Healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito sa Healthy Habits Go. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pagpapadagos kan mga darakulang bareta sa Bareta alas 12. Detalles kan mga bareta sa lado nasyonal. Papakusugon pa kan Armed Forces of the Philippines o AFP ang sa indang presensya sa West Philippine Sea o WPS. Sa laging handa public briefing, sinabi ni AFP Western Command, Commander Vice Admiral Alberto Carlos na ginibuninda ang pagpapakusog kan presensya kan mga soldado sa WPS para maproteheran ang sovereign rights ka nasyon na sangunyan. Segun kay Vice Admiral Carlos na ipinag-orden niya sa mga soldados na nakadestino sa WPS na sagod kaya asin bako makaraot ang panahon gamiton ang sa indang mga barko para magpatrolya sa West Philippine Sea. Ang mga soldados na ini ang nagtitinir sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, opera pa sa proteksyon sa sovereign rights, pigibuman ang pagpapakusog kan presensya sa WPS
para sa Maritime Domain Awareness. Sa pagkondukta nin Maritime Domain Awareness, sinabi ni Carlos na pigagamit nindaan sa indang barko, katuwang ang barko kan Philippine Coast Guard asin Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR para magkaigwan in timely, accurate na monitoring sa sitwasyon sa WPS. Sa katunayan, sinabi niyang base sa indang monitoring kan Disyembre 2022, igwan ni nagkapirang Vietnamese national ang nadakop na nagakondukta nin illegal na pagsira sa Pag-asa Island. Nakuha na fishing paraphernalia kan mga ini pero nakadulag ang mga parasirang Vietnamese. Suportado ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang planong pagsikad sa pwesto kon mga tauhan kan Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ini kasunod kan pahayag ni Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na solusyonan ang problema sa sitwasyon kan NAIA kung saan dapat nang tanggalon sa pwesto ang mga nagmamanihar sa nasabing eropuerto. Magigirumduman na sa giraray nagka-problema sa NAIA matapos magpalsok ang supply ng kuryente na nagresulta sa pagkaatraso sa nagkapirang flights kan mga biyahero. Tinauanin doon ni Duterte na pabor siya sa rekomendasyon ni dating Senate President Enrile para matapos na ang sunod-sunod na power play o failure asin mas maging epektibo, ligtas, malinig asin marhay ang pamamalakaw sa nasabing eropuerto. Pinaboran kan korte ang kahagadan na makapagpiyansa si self-confessed drug lord Roland Kerwin Espinosa asin abata na kapwa niya akusado sa drug case. Sa resolusyon ni Baybay City Leyte Regional Trial Court Branch 14, Judge Carlos Argilles nakapalaman na nagpalyar ang prosekusyon na mapatunayan na makusugan ebidensya laban sa mga akusado. Pipagbayad si Espinosa asin apat na akusado nin tig 700,000 pesos na piyansa sa kada saro para sa sindang paramientras na libertad. Kaibanan sa mga akusado na pigtutugutan na makapagpiyansa sina Marcelo Adorco, Jose Antipuesto, Brian Anthony Zaldivar, asin Alfred Batistis. Mas dapat na inuton ang pagkumpleto sa evacuation plan kan mga Pinoy migrant workers sa Taiwan kaysa sa hirit kan US na relokasyon sa Pilipinas kan Afghan refugees sigun kay Senator Amy Marcos. Sinabi ni Marcos, chairman kan Senate Committee on Foreign Relations, ang evacuation plan ang dapat natulos targeton kan humanitarian asin disaster response effort kan nasyon asin kan US sa irarom kan Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Duda ang senador sa sinabi kan Department of Foreign Affairs o DFA na igwanang naihanda na komprehensibong evacuation plan para sa 150,000 na Pinoy domestic workers na mga caregiver, factory employees asin mga fishermen na nasa Taiwan and kaso puunan nang sakupon kan China ang pigko konsiderar kaining renegade province o habo magpasakop na probinsya. Warang detalye daing drill nakapokus on military exercises sa pagbalos bako sa pag-rescue sigun pa kay Marcos. Niyugyug nin magnitude 6.2 na linog ang munisipyo kan Calatagan, Batangas kasubagong alas 10:19 nin aga. Minarom ini nga 103 kilometros asin teknonik an origin. Namatayan ang intensity 4 sa syudad kang Manila, Mandaluyong, Quezon asin Valenzuela maging sa Malolos, Bulacan, Batangas City, Ibaan, Lemery, Nasugbu asin Talisay sa Batangas. Kaibanan ang mga syudad kan Dasmariñas asin Tagaytay sa Cavite. Nairehistro ang intensity 3 sa mga lugar kan Pateros, Las Piñas, Makati, Marikina, Parañaque, Pasig, Obando, Bulacan, Laurel, Batangas, syudad kan Bacoor, asin imo sa Cavite kaibahan man ang syudad kan San Pablo asin San Pedro sa Laguna asin San Mateo Rizal. Intensity 2 ang namatayan sa Caloocan, San Juan, Muntinlupa, syudad kan San Fernando, La Union, Alaminos asin Bulinaw, Pangasinan, San Maria, Bulacan asin Bambam, Tarlac. Namatayan man ang intensity 1 sa syudad kan San Jose del Monte sa Bulacan. Sigun sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, piglalauman nila ang mga aftershocks asin posibleng may danyos matapos ang paglinog.
Wara ni nairehistrong anuman na danyos sa mga infrastruktura ang lokal na gobyerno kan Manila matapos ang nangyaring magnitude 6.3 na linog kasubagong alas 10:19 nin aga. Ligtas man ang mga pasyente sa kada ospital para mientras naman na pinapundo ang biyahe kan LRT1 mantang pigi-inspeksyon ang linya kan Riles kaini para masiguro na wara nin danyos. Sa opisina naman kan Manila City Hall, Department of Justice, Supreme Court, National Bureau of Investigation asin iba pang ahensya kan gobyerno ang makaskas man na pig-inspeksyon bago pinabalik ang mga empleyado para masiguro na ligtas ini. Nairehistro ang intensity 4 na linog sa syudad. Bareta sa ibang nasyon, gadan ang duwa ka tawo matapos ang ginibong pambabadil kan sarong kadete sa sarong military training center sa Central Japan. Nangyari ang insidente sa Ground Self-Defense Force kung saan ginibo ang live fire training exercise sa shooting range kan Hino City sa Gifu Prefecture. Pero sa duwang kadete na nagadaan lugadan man sa insidente ang nagkapirang mga individual. Ang duwang biktima na nagadaan na nasa edad 25 asin 52 anyos, mantang ang lugadan sarong 25 anyos na lalaki. Nagkaigwa naman in hararom na investigasyon ang mga otoridad sa nasabing insidente. Sa lado kan Karawato Sports, nagparehistro na ang North Korea sa pagpartisipar sa Asian Games na gigibuhon sa China. Ang nasabing lakdang dagos ng pagbalik kan North Korea sa mga international sports events matapos ang COVID-19 pandemic. Mapuna nasabing Asian Games sa Setyembre 23 sagkod Oktubre 8 sa Hangzhou, China. Magigirumduman na uminatras ang North Korea sa 2024 Olympic Games qualifying weightlifting competition sa Cuba kan nakaaging bulan. Pagkukonsiderar kan China na ang Asian Games ngunya na taon ang pinakadakulang sporting event sa saindang nasyon. GeoPress purifier ang apod kan sarong imbensyon kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa sarong ekipahe na kayang maglinig o magpurify nin anuman na klase nin tubig hali sa manilain na lugar sa halipot na oras. Sa pagikan fill, press, and drink sa laog ng 5 minutos, makaskas kaining malilinig ang tubig maski pa hali ini sa kanal. Ang mga eksperto hali sa Estados Unidos sinigurong ang nasabing ekipahe ang nag-agi sa tamang proseso, asin aprobado asin nakasunod sa United States Environmental Protection Agency's National Drinking Water Standards. Ang GeoPress may kakayahan na halion, asin gadanon ang 99.99% kan mga virus, arog kan rotavirus, norovirus, hepatitis, E. coli, salmonella, asin amoeba. Ang GeoPress korteng tumbler kaya very friendly ini sa mga nagtatravel. Ang GeoPress pwedeng mabakal sa kantidad na $241,900 o $241,985. Istorya na iiba. Sarong parauma sa Uganda na may 12 agom asin may 568 o 568 na aki ang nagdesisyon na daina dugangan ang sa iyang pamilya dahil sa inflation. Ang 64 anyos na si Musa Hasaya ang nakaistar sa Uganda kung saan pigtutugutan ang polygamy na o ang pagkakaigwanin dakol na agom. Nagdesisyon si Hasaya na daina dugangan ang miyembro kan sa iyang pamilya dahil sa padagos na paglangkaw kan barakalo na asin pasaday na ang income kan mga paraoma. Sa ngunya nakaistar ang dakulang pamilya ni Hasaya sa sarong 12-bedroom house na nasa tahaw kan bulod sa Lusaka, Uganda. Flashback. Hunyo 15 kan taon 1945 kang namundag sa Iloilo City si Miriam Defensor Santiago ang babaeng nagserbi sa tulong sa nga kan gobyerno, ang judicial, executive asin legislative. Si Defensor Santiago ang kaibahan sa mga babaeng konsideradong 100 most powerful women in the world kang 1997. Si Santiago ang midbid dahil sa pagiging o sa pinakahalawig na senador na nagserbi sa Pilipinas na ilihil birang miyembro kan International Criminal Court asin solong babae sa Pilipinas na nakakuanin pinakahalangkaw na pagmidbid sa Quezon Service Cross. Ngunya na aldaw, Hunyo 15, 2023, iyuan ika-78 taon kan kumpleanyo ni Iron Lady of Asia na si Miriam Defensor Santiago.
Yan mga tugang ng kabilugan, ang mga detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasyonal, ibang nasyon, sports asin iba pa. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta. Ate Jenny Balyaran, ang samuyang news director asin news manager Sir Mar de la Cruz. Ang nakaibanan min sa lado teknikal, Kuya Nems Flora, sa IT Richard Astor asin sa production si Thresha Mareletana. Kami po ang sa inyong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Sa pangaraman po ni Sir Mar de la Cruz, ang regular rin nakakaibahan sa pagbabareta ang una na pagkauto. Ako po si Angel Mustaza, nagsasabing salamat po kan sa inyong pagantabay asin maray na pagkauto. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta